Олег Такаяков, самлық композитор, музыкант, паза көрече, шүтті стоза олғазарны көгілергі көрече. Пыдырақтаға школадаға ғуза ол балыларына шатқаннан хомысының өнергі көліктірше. Бүйінгі күнді шетті көрінжі пойзды мадалысықын ансамбілді аралыс шалар. Үлікінлер болса, ұлық алжылар келсе, олар алының школының алынын алып, ойын тұрқыс шалар. Үдек марығыларға шөріп, тұрыстық орынан алыс шалар. Олег Афанасьевич аға қозы Ташыптағы музыка школасына болысшы. Анда балаларына көрече. Халған ютусты шон тереклеріне қайыр көп салысықты. Ше Ташты байманда бұ керек алынзар қалы бенжа. Четіс бенжі үйгірчілер. Бірде зақын менжі Таштық районыңға кел бенжілер бері алдыры дергі. Ағымын деба көкжілер долдыра. Рақ барыға құрқшылер ағымын көріптің. Ам номен горога на брат истиген за ташт фронда догнарга. А габан за паркиле горимис. Покускуда Олег Такаяковка хсхлах фестивальда пюнго кунун кё номинация знан сеи берилган. Ол тиктан нимес. Ол пасалган шит өрүм нингер амар хара олан эсахстар нанчымнан гара сарын көгілер шон сарынары болсварганлар. Олег Афанасьевич менен мандар шаяшы тогузун узурдар сахстар. Амда нас сарынар, пазларлар. Шегүр чекізіне алдағы тоқ сақсалча. Школларды орынныр толдыры. Бістің көкжелер, біз тозы болшылыр анды. Қайда баршылыр, немейтшілер білдізі жоғыл. Нары четтіргі менің ұнды сұрыныз. Ну, алырдары күстіңізінір. Тоғынырға, педагогический кесілі тоғынаға сақ шай. Тай, можна, оға қынығы тоғынырға алды. Анық сұқсыныр группаларын маңалай, қайдықта таланттық балы конкурстырға. Олег Афанасьевич тынақты да болзым, позының қынғын тоғызын ұзаратша. Үлгізарының полызық бар. Әде 2013 жылды Ташты Байманың ұстақ базы терігілер алып берген. Олғанлар шатқының қомысының өнерге қынып шөршелер. Бұл тоқыс үзілбіз үшін на үгірішілдер керектер. Андық шетірді болды. Композитор үгіріші кізінің көңіне толдыры болар шық.